Chiusai, aliuniu chakhuang men lon tachatbo Foundation Day. Mbum hiu jengtung 11 kiu takum 2023. Pengphai jusubo ngam flag hoisting. Thainai flag hoisting ga aliugu chief guest thiukhai rabo chagiang pina sai, Maipiu Aribo Rimta. Haibo program ga leader thiukhaibo sai iniu thiukhaine. Pawan, wanchak sai program ga khaibo sisira wanchak 10 nsuan thiukhaibo chiudi pawan sisira poina lad thiu mine, thiu kuak khaira mine. Chiusai, aliuniu chakhuang thiubo aliugu chief guest wangtangbo makumjiu, patu pawan pi makbo suangga chaladun, haibo program tadkiu rabo jiu dinkhaine. Npa wangjiu aliu chief guest wangjiu, thainai aliu Men Department Foundation Day gu speech pilu sai, di haibo flag sisi jusu haibo, pengphai jusubo ngam si kamlu sai, chalui khat si aliu thiubam lakge chiujiu, kalu nira chalui khat thiukhe chiubo di tuhoibo program kali kalan makha sinna sai. Flag hai pengphai jusu khang matingga chalui khat, aliu Men Department gu theme song, Aruangboga pumtan bamme chiubo lui sisi. Flag hai ju khangbo mawan ga chalui si lekhailo. Chiu track ga chalui thiubam tadi aliu bammai mathiu di thiusi bam lui-e mai hinang. Chiu sibo lui thiu chanra kamkhe. Aliu chief guest tu wangjiu flag jusu khang raleng ju raleng chiu khang misai, wangjiu bamlu bammaidung kang aliu mathiu thiu chao khangkhe. Chiujiu haibo chalui thiubo khatdi flag jusu khangbo gu program si loi misai, thainai gu tindun sisi wijiu sulu, wijiu loilan raleng jengniu, kakheng thiukhaira aliugu ex associate pastor P Ramlanbo niu wangjiu, kakheng thiukhaijiu program si tuhoi nsuan gu tindun si mathak rabo-e chiu sisi mathiu pisikhai. Chiusai, tuhoi program pasaliboga, aliu tadkiu mira kamkhe, thainai aliu Foundation Day ga chagiang pi thiukhaira, chief guest thiukhaira, kukhaibo, Maipiu Aribo Rimta paniu wangjiu, pawan si luktu ron milo, paniu pawan lubamjiu, dinbo kumjiu flag hai sijiu khang misai chalui sisi ready kamlu sai wine, pa wangjiu chala din loilujiu, din ra din loilujiu, flag si jusu khang miri sai, aliu bammaidung kang di pabam bang su chakhuang khe chiu sisi thiubo pisikhai. Sai aliugu kadihpiri wang bam sukhe. Hello. Kam chariu-e, raithubo Tingwang tu thonne, di aliu kangmai thainai, achiubo program wangtang kalu jengniu. Aliu, i walun kama piutu program kangkhai kabi jengniu. Wadi, i si kama piu, matun kama piu wadi, pakeng di si kama piutu pi chaokhai jengniu aliutu, kam nchum mira bine. Di, sirun maruang, pazan ganiu i wang chaphui khai kabambo kum, haidi i, wa din si matadi, i kamning di wa khat dinkhai ni bamme. Chiubora, aliu Liangmai haiga, aliutu, wadi, dinkiu radi dintheng radi hai chiudi, aliu Liangmai tu haiga lung aruang neng wang, aliu Nagaland ga, Jalukbari ga aliutu Tingwang niu langkhai kabi kum aliu hai mathiu Tingwang niu chunwijiu, aliu kahuky, charaky di phungsulu, i naplun, i akhanglun, aliu ky, tagai ky di machinlu, charuang bangram niu machinlu reng bamniu-e, i si wang mathin-e. I tajuang di juang khailu tadmibo-e. Siga aliu kangmai katimai khamdai ngiu ra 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 ra, chabje khailujiu, tajuang thenglu, juang juanglu tadmibo-e. Sidi maning khai ta tuhoira amang kumme. Ye chiunaibo di simakge. I di aronna damai lungtam haichiu tadmibo, mai hun mai jai si tajiu, tad kamibo thainai aliu Liangmai haiga wang aruang kabi je, Tingwang gu program dejiu wilo, haichiubo ye lungkiniu sitao khai-e. Ai maning kamakbo hai aliutu thenwang rao khai kabibo. Aliu pachi kinatu, Nagaland ga haiga aliutu khat chiujiu, chara ngam kamra aliutu pi, lungcham khaira thenwang kabi Tingwang tu dejiubo thonlo. Alungkiniu haisi maning lui-e, aji di ji bam bambo-e. Di sura nama, nthainai, aliugu church ruang gadi tu, aliugu army chiuramne. Men department niu aliutu kumbo di program khiang di zum ri zum chap khaibi, aliu masuang paliuniu tad khaibi, paliu piu bengmai, paliu ran maramniu, Haichiujiu changam kamkhai kabibo, haise achun lujiu-e, paliutu thonne kam chariu-e, hai paliu ditu, aliu gu army-e, aliu masuang katai makang-e, aliu masuang changam kam kang-e. Tingwang tin kathiubo haise achun lujiu-e. I nalu nuang saibi paliu saijiu chiulu nuangtu changam kamkhai ni chiudi, i atkum khangmi sai chiujiu niu saijiu sila dai ditu, akina rest kam bam mine. Chiujiu aliu Zeliangmai, haiga Liangmai, haichiujiu wang kalubo, dejiuga, chunwi gulo. Aliu Liangmai tara tamme, di bamme kengmi, bamme kengmi tuhoira aliuniu majority khang mine. Town bazar di, khatdi khatdi, aliu Liang tu chara chalung sajiu, maidi, thiu kaniu di, town ga paphi paben sa tara ra di ngaolu ma. Aliu tura chara dejiuga kungjiu aliutu them tenjiu chaokhai bi gulo. Di siran ma aliu lam, tuhoi, niu kamai, niu ngam di wi, wahina charaky di phungben khai bi, niu ngam kam di wi khai, aliu kamai, wadi ma, niu sai suijiu, akiniu di, akilungniu di tu maningtaojiu. Niu agu mobile ga WhatsApp kawang di tu phuilo chunwijiu bam bambo-e. Haijiu alung ringthu-e, dejiu wilo, haichiubo ye, aliu Liangmai, haise chunwibo jat, aliutu chara kakung jat le, haichiubo ye alungniu sitao khai-e. Delosai, aliu kamai haise, hai wanglujiu, mai ditu, phui kawang niga, tiura sara hajiu, paphi paben sajiu tangjiu, chiu kheng tiu di ngao makge. Aliu Liangmai tu, dejiuga chara kunglo, aliu jat ra tamsen jat le, haichiubo i narun nam ni tao khai khai-e. Aliu Liangmai tuhoira, charuang di sui kamlu na, wa rawang di Liangmai bamniu. Haira Liangmai hatra, wa rawang di Liangmai leader bamniu, wa ra kam maniubo, i ndaiman pen pa kha wang, pa kangwa lu i ngao ngao-e. Chiu haise aliu Liangmai tu chara kakungbo jat, haise aliutu tampad khai kabibo, aliu jal ke wanglujiu, chunwijiu aliu tumai, lung aruang ra jengdi, Tingwang zan thenlujiu aliu kamai lung kabambo, niu lungringjiu, ajat maitu, chara lam phan di thengkhujiu, thenchao khaijiu, aliu church maramai, deacon, pastor, men department tadi khat tadi party tam tam tu church dung kina organization tam tam kamlujiu, haise aliu gu kahu them chap khai kabibo dejiuga chunwilo, deme tang silai. I wadi kamak kho. I tuhoira pingsing di mana, wadi maitu di hatang lamna chiu bamde, niu kamaitu, haiga wang nang tingpiu chap khailo chiu sai sijiu wang, mathiu masuangga, wa dinsi makdi, i wang chap khaibo, niutu kam chariu-e, i chaphui, pabamra chaphui khai bine, chiu niu mathiutu program khai tu di kam chariu-e, haichiu niu khu ai pi dinkhai, hainiu i katenbo chiu tia. Aliu wang bam mai mathiu su chak makge. Chalui sise lekhai su. Aliu mathiu kin cham khe, chalui loi ma thin ma din chak chiulo, lei tai chu bam bam dade. I wakhat mangai mijiu. Tainiu, ya lamphainiu. Niutu thennu chara ngam kang khaira padao kang poi ni tainiu pazan i pikhai nijiu. Saopen khai sai ralo. Deacon mai khaga wang ruma pastor pi min pi ralo. Ai. Chariudi, hai poina, alam phaina pipabo. Chara zan pipabo ni chara ngam ti chara ten thiu lo zan tu. Thank you de, aliu gu sigiang pi tu. Chiusai tuhoira aliu program kanambo chiujiu, tuhoi gu program tu kanambo chiujiu, aliu ex associate pastor wangjiu mathiu maden thiu khe thiu se ya. Chiusai program ga khai matadi chiujiu bung niu tadi atu haichiujiu kheng thiura langkhai leng kabi jengniu thai aliu tadkiu saleng rabo program kengjiu bam jengniu mathiu makhum kiu khai sai kheng thiukhai ye. Wahina riga pampao thiujiu bambo Deputy Tingwang tudi thank you e. Nang bam karaidi thaikum 2023 bo kumdi. Bam karaidi aliu Liangmai Baptist Phumling ga main department maidungniu malot paliu gu department aliu gu main department gu malot tachat tang kabibo gu foundation day wangtang kalu jeng tudi thune. Wangjiu bam kumjiu program kamkhai bam kumjiu tuhoi. Tadkiu saleng rabo thainai ni manipui ting. Tawang karabo program kengjiu bamkhai-e. Sibo hina riga din kha kalanjiu. Aliu khuga wa kaphang kanang madao ma. Madui lungki ga rana maja aliu town haibo lungki ga di. Kasai kathiu kana sikumbo niu aliutu kam kabuar rabo maksai kadihpiri thiu siri kasabo tamtam bana pating kai, pating riu kasabo wa khatdi kam kabuar makjiu. Thainai tadkiu karabo program item katam tam gadi nang malong khai saleng niu tu thonjiu bamlan ra kha kha thiulo. Thainai gu program tadkiu san rabo wangsu wan service katang lungki din kha khai san mitu lungya. Wahina riga pampao thiujiu mangaliutu dang kakhaibo piu Tingwang khuga Jesu Khrista jeng gasiniu kengbo-e. Amen. Thank you na, chiusai aliu gu program wijiu, Chief Guest wang aliutu kamkhai bi, taliu khai bi, pagu pangam kam wi sui khai bi na, chiusai tuhoi aliu tadkum lan rabo sai, aliu agan thainai bamluniu, achiujiu tanui thiujiu, games mathenjiu, chiujiu bam jing rabo-e. Chiujiu kam kamasa hina aliu judge marammai katam tamme, chiujiu paliu niu tadkum mane, chiujiu koi koina aliu chiujiu changam kamjiu bamdu wang chawan gu service bamme, sibo saiga aliu agana langtiu taruangjiu, katiu tiu radi chiujiu program kam bamme, chiujiu maidi tadmi makjiu haiga chiujiu aliu thainai mathen mala jingjiu chiujiu bamne kachiubo si nthiu gu pisi khai-e. Hai, ni group ha. Ni group ha. Ni group ha. Okay, happy game ja, paphi samai, paking samai, king. Taben di kam paklo, taben di kam paklo. Good, good, good. Sabas, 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 sabas. Sabas, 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 sabas. Sabas, sabas, sabas. Sabas, sabas, sabas. Sabas, sabas, sabas. Jacob first, John second, Joshua third. Ready? Ready? One, two. Change, change. Apen Hassan, Doctor Nani Khalulo. Main department na cake plan bamme. Hello, hello. Cake plan bamme. Next year ai sa wi chamai keng ra kam ra ne. Dap sia. Ning, kam sia. Bhimram sa re, tau la min lo. Bhimram sa disqualified. Mulet na kai, mulet na kai. Ada kam chang kam la no. Ning. One, two, start. Men Department Foundation Day. Thainai changijiu. Haichiujiu bamme. Hoi, kia tiubo mine. Surane. Maina pen pikhai ke. Chiusai shortcut wang mira leng aliu gu LBP Men Department 8th Foundation Day flag dehoisting, pengpai haise ponkiu raleng aliu gu kapiu, maipiu NK Kahembo, Church Treasurer patu, pating pawan paniu dinkhai kanibo ladkeng khatne bam tadi dinkhai lujiu aliu flag dehoisting leng si, flag pengpai haise ponkiu raleng kamne, patu pating pawan pikhai. Raidi changga aliutu kadambo Tingwang tu dijiu thonkiu-e, paniaboga haikumbo program kadibo macha khai bambo agu Men Department gu leader khatdi kamna kangna haichiujiu thainai program ga atudi wang jaokhailo chiu kumjiu kamsi makdadi iniu kam wang sune. Siroi makjiu haikumbo kadibo kam bamse phuikhaide asuang hai aliu Liangmai gu phumling Jalukie town gadi Men Department maikangdi hai katang mimne chiu thainai i ngaokhaijiu phuipadkhai palam rinjiu sai mai kamtang kamakbo, thiutang kamakbo, phui wanai mairam Men Department kumbo kamra ngomkhai chiudi aliu Jalukie town mi kam bam sira pachat khat kakubo khang mibo-e. Haichiu turun saira aliu gu area ga maksai aliu gu district ga pachiu kachabo Men Department gu pazan katadbo khat thiu lungkham rabo-e chiujiu tuhoi machajiu kabambo agu leaders mai maksai kangmai paliuniu macha khai bam mathiutu thonkiubo cham dinkhai chiujiu tuhoi haibo tien thiura isla din ken lakge chiudi agu sailamge poina dadi envelope dadi agu Men Department leader tu peng kani. Now, Men Department gu leader pina hagam kalo. Chiusara tuhoira lukiubo maksai flag haise lukhang khaibo tienna loi mine chiudi wahina Tingwang nang khakhaibojiu wijiu kaphang kanang hajiu loi lune chiubo chunwibo thiujiu iniu haibo flag se lukiu khai sune. I NK Kahembo Church gu treasurer, Papiu Tingwang, Panahpiu Tingwang, Hiupuina khangsum zan gasu haibo flag se jukiu khai mine. Chalui thiubam la mine, pating pon haise loi mibo tingga sira minute 1, minute 2 di tu khonlu labo aliu maina khuga bambo donjeng ga siniu tuhoira haibo pengpai haise jukiu khai mine, jukiu khaibo piu riga di Tingwang thoidam kengjiu wangkhaibo thiumilo, pagu pipad, pagu kalen kadibo aliu Men Department leng pikhai miboga lu mibo si thiumi makjiu ngao kamak lam phan siniu, kikhun ga di, papao piu khuga di kengjiu thoidam si wangkhaijiu chunwijiu lungbo kikhun thiumilo chiubo kulam siniu pisikhai-e. Tuhoira haibo program haise kaluibo gu kakheng, kanambo kheng haise aliu pao piniu wang kachao ni. Tingtheng tingthengjiu aliutu kadam mapao Tingwang, thainai kamtang kamak luitang kamakbo di, Rapiu Tingwang, nangniu luli kamak wangsai aliu npia lan makbo suangga nang aliu maku khailo. Haichiujiu Rapiu Tingwang jai ngasujiu aliu npia lan raboga, tingtheng tingtheng khakhaijiu bambo kanambo Rapiu Tingwang, Nazareth Jesu Khrista zan gasu pumtan chalam khakha de. Amen. Oh, thank you, thank you la.